Welcome. Today we are going to learn about future tense. Future tense ce̱tkɛn kɛ ruaacni ti ti nhiam kɛn banɛ ŋi̱eec cuɔ̱ŋ walɛ. Ɛ go̱r nɔ bi channel bi jɛ support, channel jɛ tuɔɔk. How to say it, I will read newspaper tomorrow. I will read newspaper tomorrow. Ɛn bä warɛga lɛri kuɛni run. Ɛn bä warɛga lɛri kuɛni run. I will read newspaper tomorrow. Ɛn bä warɛga lɛri kuɛni run. Ruac kɔn thi̱n ɛni ɛ mi cɔal future tense. Future tense ɛ mi ŋuɔ̱n nhiam. Ku kɔn la ruac kɛ affirmative form. Affirmative form jɛn cirɛ kɛ mi la cɔal kɛ positive. Ala mi gɔaa mi thilɛ negative mi ti thi̱n ɛ jɛn luɔt ɛmɔni. Banɛ mi daanɛ luɔt ɛ gua̱th ɛ banɛ jɛ ŋa̱c kɛɛl ɛn ɣöö ɛ leŋu, dee kɔn ŋa̱c ɔ kɛ kui̱dɛ ɛn future tense. Banɛ wee banɛ ni kɛ negative form bäni kä future tense bi kɔn nyiŋkä diaal banɛ kɛ nɛn gua̱th ɛmɛ. Mi nhiam mi ci kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, I will read newspaper tomorrow, lot ni ɣöö ɛn bä warɛga lɛri kuɛni run. We will read newspaper tomorrow. We will read newspaper tomorrow. Kɔn bi nɛy warɛga lɛri kuɛni run. Kɔn bi nɛy warɛga lɛri kuɛni run. Jɛn ɛ mi ŋuɔ̱n nhiam. Kɔn bi nɛy warɛga lɛri kuɛni run. We will read newspaper tomorrow. Kɔn bi nɛy warɛgak lɛri kuɛni run. How to say, you will read newspaper tomorrow. You will read newspaper tomorrow. Ji̱n bi warɛga lɛri kuɛni run. Ji̱n bi warɛga lɛri kuɛni run. You will read newspaper tomorrow. You will read newspaper tomorrow. Ji̱n bi warɛga lɛri kuɛni run. She will read newspaper tomorrow. She will read newspaper tomorrow. Jɛn bɛ warɛga lɛri kuɛni run. Jɛn bɛ warɛga lɛri kuɛni run. She ruacɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱tä kiɛ ciek. Ɛ duundɛ kä thok naath la kɔn a use kɛ jɛn. She kɛ he kɛ it naŋ kɛn mi cɔal i̱ jɛn. Duundɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö she mi ca mention cɛ mi ca lar gua̱th mɛn tämɛ, she will read newspaper tomorrow. Lot kɛn ɣöö di nyamɔ bɛ warɛga lɛri kuɛni run. Kɛ ruac kɔn kɛ future tense mɛn cɔal kɛ affirmative. Wanɛ, you will read newspaper tomorrow. You will read newspaper tomorrow. Yɛn bia warɛga lɛri kuɛni run. Yɛn bia warɛga lɛri kuɛni run. Ci kɔn jek ni wän gua̱a̱th ɛmɛ. You yuɔ̱ɔ̱th kɛ jɛ kɛ dup da̱ŋ rɛw. You will read newspaper tomorrow. Lot ɛn ɣöö ji̱n bi warɛga lɛri kuɛni run. Na mɛ nhiam mɔ ɛ singular. Ɛ rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ plural ɛn ɛmɛni. You will read newspaper tomorrow. Yɛn bia warɛga lɛri kuɛni run. Ɛnɔ. Wanɛ. He will read newspaper tomorrow. He will read newspaper tomorrow. Jɛn bɛ warɛga lɛri kuɛni run. Ɛn ŋa? Ɛn dho̱o̱l ɛmɔ kiɛ ɛn wut ɛmɔ. He cuŋ kɛ kui̱ wutdä. He will read newspaper tomorrow. Jɛn bɛ warɛga lɛri kuɛni run. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. They will read newspaper tomorrow. They will read newspaper tomorrow. Mi lot ni ɣöö di kɛn bi kɛn warɛga lɛri kuɛni run. Kɛn bi kɛn warɛga lɛri kuɛni run. Wanɛ piny. Gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛ lesson ɛmɛ mɛn banɛ nɛn gua̱a̱th bi kɔn ruac kɛ mi cɔal kɛ future tense kiɛ interrogative form. Interrogative form cärɛ kɛ thiec. Mi thieci kɛ future tense kiɛ mi ŋuɔ̱n nhiam. Example, how to say, will I read newspaper tomorrow? Will I read newspaper tomorrow? Cɔali interrogative nɔmɔ, interrogative form. Ala duŋ thiecä, interrogative mi te thiec. Will I read newspaper tomorrow? Ɛn bä warɛga lɛri kuɛni run? Ɛn bä warɛga lɛri kuɛni run? Will we read newspaper tomorrow? Will we read newspaper tomorrow? Kɔn bi nɛy warɛga lɛri kuɛni run? Kɔn bi nɛy warɛga lɛri kuɛni run? Will you read newspaper tomorrow? Ji̱n bi warɛga lɛri kuɛni run? Ji̱n bi warɛga lɛri kuɛni run? Will you read newspaper tomorrow? Ji̱n bi warɛga lɛri kuɛni run? Will you read newspaper tomorrow? Ji̱n bi warɛga lɛri kuɛni run? Will she read newspaper tomorrow? Will she read newspaper tomorrow? Jɛn bɛ warɛga lɛri kuɛni run? Jɛn bɛ warɛga lɛri kuɛni run? Will she read newspaper tomorrow? Jɛn bɛ warɛga lɛri kuɛni run? She ruacɛ kɛ kui̱ nyal ci min cä lar yɛn wän. Will you read newspaper tomorrow? Will you read newspaper tomorrow? Yɛn bia warɛga lɛri kuɛni run? Yɛn bia warɛga lɛri kuɛni run? Will you read newspaper tomorrow? Yɛn bia warɛga lɛri kuɛni run? Will he read newspaper tomorrow? Will he read newspaper tomorrow? Jɛn bɛ warɛga lɛri kuɛni run? Jɛn bɛ warɛga lɛri kuɛni run? He cuŋɛ kɛ kui̱ wutdä kiɛ kɛ kui̱ dhɔl. Canɛ jɛ nɛn wän. Will they read newspaper tomorrow? Will they read newspaper tomorrow? Kɛn bi kɛn warɛga lɛri kuɛni run? Kɛn bi kɛn warɛga lɛri kuɛni run? Will they read newspaper tomorrow? Kɛn bi kɛn warɛga lɛri kuɛni run? Kɛn bi kɛn warɛga lɛri kuɛni run? Listen a dɔ̱diɛn banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi cɔal kɛ future tense negative form. Future tense negative form lotdɛ ni tin la negative, tin mi la ran ɣöö cɛ bi teenɛ kiɛ cɛ bi lɛt ɛnɔnɔ. Ci kɔn cu jɛ gua̱a̱th ɛmɛ wanɛ thi̱n. I will not read newspaper tomorrow. Ɛmɛ gak duɔ̱ɔ̱r. I will not read newspaper tomorrow. Ɛn cɛn warɛga lɛri bi kuɛni run. Ɛn cɛn warɛgak lɛri bi kuɛni run. Ɛn cɛn warɛgak lɛri bi kuɛni run. I will not read newspaper tomorrow. We will not read newspaper tomorrow. We will not read newspaper tomorrow. Kɔn ci nɛ warɛga lɛri bi kuɛni run. Kɔn ci nɛ warɛga lɛri bi kuɛni run. We will not read newspaper tomorrow. You will not read newspaper tomorrow. You will not read newspaper tomorrow. Ji̱n ci warɛga lɛri bi kuɛni run. Ji̱n ci warɛga lɛri bi kuɛni run. You will not read newspaper tomorrow. Ji̱n ci warɛga lɛri bi kuɛni run. She will not read newspaper tomorrow. She will not read newspaper tomorrow. Jɛn cɛ warɛga lɛri bi kuɛni run. Jɛn cɛ warɛga lɛri bi kuɛni run. She will not read newspaper tomorrow. Jɛn cɛ warɛga lɛri bi kuɛni run. Jɛn cɛ warɛga lɛri bi kuɛni run. You will not read newspaper tomorrow. You will not read newspaper tomorrow. Yɛn cia warɛga lɛri bi kuɛni run. Yɛn cia warɛga lɛri bi kuɛni run. He will not read newspaper tomorrow. He will not read newspaper tomorrow. Jɛn cɛ warɛga lɛri bi kuɛni run. Jɛn cɛ warɛga lɛri bi kuɛni run. They will not read newspaper tomorrow. They will not read newspaper tomorrow. Kɛn ci kɛn warɛga lɛri bi kuɛni run. Kɛn ci kɛn warɛga lɛri bi kuɛni run. Please make sure you help the channel by subscribing, turn on the notification bell, so whenever we upload a new lesson, you can be notified. Thank you for watching and bye-bye.